She give me heartbreak. She dey give me headache. She give me heartbreak. Alibarika, masoka bolla alibarika, kaban zangi wala malaika, nyawuni kama yendoli talijanda. Oh, alibarika, masoka bolla alibarika, kaban zangi wala malaika, nyawuni kama yendoli talijanda. Domi mprula yulim namda. Mpawa umalsmika gunda kaman saati ya sokotolanda ashela mankula dindana zubili otuma zubili badede tuma zubili zubili nyuru tuma zubili badede untuma zubili zubili otuma zubili badede tuma zubili zubili nyuru tuma zubili Radia. Radia. Ni ʒili n ʒini shɛli ŋɔ maa yaa. Yɛltɔɣa shɛli n niŋ ka di tu kamata ni n zaŋ ʒili kamani ni zaŋ ʒili ŋɔ maa. Asiba so ŋɔ ti duhimi nuu ka Samara zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti ma di sahimi n suhu pam. Naawuni zuɣu ni ku wum li n yɛma ku ŋmami. Dinzuɣu ka n laɣim ya ŋɔ maa. To lala yɛltɔɣa maa mi Naawuni zuɣu yi yɛn doya lihiri li ka bi niŋ yɛltɔɣa shɛli di ti ti ʒi fitina. Samara yɛli ma asiba suŋ ni ni o gbihimi n-zahim zahim li. Yuŋ maa ka o sa dɔni n-zahim zahim shɛli ni ka so dol o ni sua. N-dol o ni sua ka o zɔra. Tɔ! Ni ka o ti lu ka o zaŋ sua kuhi o n-kuhi hali ka ʒim nyɛ luɣili kam. Zahim maa mi bi yi shɛli pahila suhila. Zawula Isa gbubi yɛtɔɣ shɛli kpe nyin Radia, ka m bali ma je ka a zaɣisi, ka yiɣisi fitina shɛli sɔhi ma. Lala zahindi maa a mi di yɛla. Fitina shɛli a sa ku be m-mali zaɣim ka n yɛla chɛla Radia paɣ suɣilo a tuzɔ m-bala. Di tu ni a gbib o viɛnyɛliŋga. Sambani nim yɛra yɛtɔɣa o. Ka n zaŋ a ʒili yɛra sambani bi gbib a yɛtɔɣa, wula ka bɛ yɛn bo paɣa pahi a zuɣu? Di ni tu ni kamani a gbib o kaman a tizɔbil la, ka di ti nyɛla nyin dim yɛn bala hal ka o ti doli hal nti zahindi a zahinli. A sa zahindi a zahinli bee n-zahindi a sa zahinli? O yɛla mi ni o sa zahindi zahindi ka so dol o bee o yɛla mi ni o sa zahindi zahindi ka mali radia ka n gbubi suhu Ka fitina shɛli a sa niŋ deei ee zaawuni maa. Ihi, hali yi ku nya fitina shɛli ni Yisa asiba ŋɔ yaa, ka zaawuni la dini ka ti yɛra. Maa asiba ŋɔ ka a zaŋ ma ʒili yɛri maa, biraja maa. Ka di lee nyɛla buɣa n-yɛn ku Samaara ka yɛn deegi bee Samaara ŋun n-zaŋ so kuhiri o puli ni n-ku o puli ni ka deegi o. Bɔ ka yɛn kpuɣi? Bɛ ku yɛn yɛli. A ni ti zaŋ zahindi ma maa ka a sa nya. Yɛlim ma di chaŋ ti paai o. Yɛlim ma. To ni ŋunkam mi bɔhiri ma, a ni yɛli ni so yɛla maa, ŋunkam bɔhiri ma, yɛlim ma ni ka o sa nya a. Ka di nyɛ Samaara ka a yɛn kpuɣi la ka n di tim bee n daa pun dila tim gulo. Samaara ka yɛn nya, yɛ Samaara ka yɛn nya ka di tim bee n daa pun balila tim. Kaman kum mali tim ka na ʒini gbib ka nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ. Ka di ti nyɛ Samaara ka a yɛn kpuɣi la ka m pirin Samaara zuɣu n-chani ti diri tim. Ka bɔ n-taai ka yɛn je yintaa? Ka Samaara yɛl a mi ni mani ka o sa nya a, lala ka man bɔhir a. Zaŋ shɛli a ni sa gbibigi zaawuni la, wula ka n sa yɛra? Bɛ ni sa gbibigi shɛli zaawuni la, a ni yɛtɔɣ shɛli yi yɛli ŋɔ din ʒiri ti nayili. Yɛtɔɣ shɛli a ni Chani chaŋ kootu. Yi yihi ma Ya chani chaŋ kootu. Sɔɣi ka a mini Samaara ka yi yihi ma maa, di zuɣu yɛtɔɣ shɛli yi yɛli maa din ʒiri ti nayili. Di ko zuɣu din ʒiri m mini yi niriba ayi ŋɔ nayili. Yɛlim yɛli maa a niriba ni a sa nyɛ ma maa zahim ni ni, ka n yɛli n niriba a ni ŋma shɛli puma ni m bibigi a paɣ shɛm. Dama a ni chaŋ ti zaŋ o ti pɔhim zaŋ o kuna ka m bi yɛli shɛli. A zaŋ o mi ti puu sambani ni n-zaŋ o kuna m-bi yɛli shɛli, ni bi yɛli shɛli maa ka di tom biɛla, ka di biɛla a mini o zaa ha, ka a chaŋ ti ŋma shikɔɣu ni a nyɛ ma maa puuni. To n chɛ a mini o, amaa yɛltɔɣa ŋɔ maa n ku ʒini ba, m bi lahi ʒini biraja maa. Di zani tariga, di zani tariga m bee n-ʒini, maa m bee n-ʒini maa ni kuli sɔŋ yiɣisim maa nayili, ti yɛn chaŋla nayili. Bɛ ni ʒini m mina, n ʒili a mini a paɣa ŋɔ maa, bɛ ni ʒiri ya m-bɔhi ya, Samaara yi sa nyɛ ma ŋɔ o gom ni, ti ni tɔɣisi. Di mi nyɛla nyin mi gba zaa a ni nyɛ man paɣisara ni m-bɔri ma hali ni zuŋɔ a mi duhimi n-tiri ma a gomna a ni yɛli. Dama m bi nya yɛtɔɣ shɛli n yɛn zaŋ ʒili o. Eh, so yɛn je nyi taa, domi a je nyi N ŋɔya, taa, a a yi je bo nyi paɣa taa. na, n ti lan je A paɣa. je nyi taa, Ka ka so yɛn so yɛn je nyi taa, a je nyi taa. A yi bo paɣa na, n ti lan Eh. sɔɣi ka lan pa o. Ka sɔɣi ka baai maa, a tuma. Ŋun tuma. A tuma, Ka di nyɛla m mi. a tuma biɛla. Ka di nyɛla kuɣa ŋun ni pun kua. Maa yɛliya n kua, n ŋun ni kua tum day one. N duɣimi n tiɛha hali yaɣasabara maa daa be. Dibisi o mali gbani ŋɔ a yirina mi foto. Doo ŋɔ Naawuni zuɣu n-nyɛ zom zoomba ka Naawuni daa ku yɛn nam ba. Yɛlima. Kana bɛ Jamal call Hello, Bra Jamal. No, no call about. Mama maŋ miya Zaagu ni be shɛm maa. Di di kuli nyɛla nyini gba ka n gba kana ti paai duu ŋɔ. A di yɛn bɔrimi ni a niŋdi bin kara bee ka lala. Paɣa kam suhirila Naawuni ni a yiɣisina nti yɛn pii doo ka piigi a dahalali. To man dahalali ka man pii ŋɔ maa. Man mini a mi ku niŋ nyaɣisim dahin shɛli kam m-mali wɔra, m-mali wɔra hali ka tiŋgbani ti leei sɔŋ ka n Duuma Naawuni ku bi sɔŋ n-ti li. Man ku saɣi ka man mini a niŋ nyaɣisim. Dama man yi dali ka a kana ti kuli maa, a mi a teeri laa. Man mi zami ya man mini so ku kpe dundɔŋ ŋɔ, man je nintaa yaha shɛli kam zaa man je nintaa. Di zuɣu di ti bɔri man mini a nyaɣisim oo. Man bi bɔri mini a nyaɣisim zaa dama ka n daŋ ba. Bɔri ti niŋ nyaɣisim. Nyaɣimiya hali ka m mini a ti niŋ nyaɣisim bee n-zani nya. A ni daa yɛn kpɛna yili maa ni, a ni daa mi ni di nyaɣisim beni maa, doo maa ni daa bɔra ka mi ni o mali kpee, ka mi ni o mali paɣa. Wula yi yidan maa n-kana? Ka wula gbaai ka a gba yi shɛm maa? A yɛrim ni a yidan baŋ n-kana. Kpaami n zuɣu. Kpaami taani. Pɔi ka a vuuli zali. Kpaami li n zuɣu. Ka a vuuli zali. Nyini maari a church marriage ka bi bɔri nyin taa maa. Musulinim nyɛ ti na. A mi ŋuni? Kpaami li n zuɣu. A mi ŋuni? Musulinim nyɛ ti na din ba yiŋa paɣaba anahi n beni. Laaba. So nyin ni je nyin taa ka nyɛ church niri maa a di chanimi n ti maari a church maaribu. Laaba. So naan ku kpuɣi nyin taa bahi zuɣu. Di zuɣu kpaami li n zuɣu. N kamina ni n ti puhim viɛli ka a zuɣu ka n kana yili. Ka a ni kana ni a ti puhi a biɛli, a biɛli dundoli ni ka a zaya. O ma biɛli n gba kpɛŋ ŋɔ di zuɣu ka ma. Ka a biɛli mi gba kpɛŋ ŋɔ a ni chɛ ma a bɔɣa ka o ma. Ka shɛba biɛni na a wum zuɣu a nini chɛ ka di niŋdi a maa ka ka. Lala o ka di zuɣu n gubi ka a kana bee ka Ai di tɔri ma. Di tɔri ma. N gubi Di tɔri ma. Di tɔri ma. ka a yɛn ti fo ʒi. O mi ni a maani shɛli maa gba di yɛn N bɔri ni di tooi beni ka naai. A daa kɔŋ chɛli store maa ka di kpari zali. Ai. Shitɔɣu ku kpari ʒɛya ka n ʒiya m bi yi ka a mi gba mali shili m mali shili fain ka ti ʒiya ka gba bi yi ka ku chɛli zali laa a zuɣu maa n niŋ Monsieur le day, ça m'a été Alaikum. Dem. Ʒinimi. Naa fi kibila. Ka n ŋmaribila. A ʒi a mi drug store maa ni bɛ shɛm a kanna maa. A mi drug store maa ni bɛ shɛli maa. Ka mi na ka a ti yɛl o ni o dee chaŋ ti da tim ti a maa. A ni daa kunna yini ŋɔ a daa ʒila piringa kuna. A ni daa mi laa maa, a daa ʒirila a piringa so a ni yɛn timdi kuna nti timd o. Amaa ka ni man beni doo yili n-di n wahala dɔɣi m bia, ka a chaŋ a lahi lamlam kana ni a ti zaŋ bia leeg a dabba wa di ku nya a nɔhi ni ka. Chami nti da a tim ka a bi timdi ŋun maa. Nani wa aza zabiri kpee n-nyɛ ma. Aza zabiri kpee n-nyɛ ma. Ka m mini a yɛn zabiri. Aza zabiri kpee n-nyɛ ma. Ka a ti bɔhiri ma ni m mini a zabiri ni ni wula? Amaa doo yili ni bɛ shɛm ŋɔ, a ni kuna, nyin di nyɛla a ni suhiri Naawuni n-dɔɣi barika bihi ka su anfaaninima. Doo yili din nyɛ shɛm. Wula n-nyɛ li? Doo yili nyɛmi ni wula? M bi wum a yɛli shɛm, ma di zuɣu ka n lahi bɔhi a, n yi di wum a yɛli shɛm a naan ku lan labi bɔhi a. Wula ka a yɛli ma? Hei zani ma, hei di kpɛra n sani ti bɔ ma vuri, ka n yiɣisi ni n yɛli ka a leei ninvuɣ maŋli ni a ŋmaligi m bɔla n duu. M bɔla n duu, di a ku mila niriba tubu, ka kpɛra n-ti tuma m pali laa maa ni bɛ yɛli ni ninvuɣ maŋli, ka a gari kpɛra nyamnyam ti damdi ni bɛ yɛli ni ninvuɣ maŋli. N tuma ka yiɣisi ni a chaŋ n yi. N kana ti gbaai n bia tim ka n yɛla ka a ni nyin kamina ni a ti di a doo yili daanfaani. Wato mani n kana ni n ti saɣi n yili ŋɔ bahi bee ka lala? Mani m bi bɔri ni n di anfaani doo yili. Mani n tom bi bɔri ni n di m bihi daanfaani. Ka nyin bɔri ni a di a bihi daanfaani bee ka lala? To n chɛ a mini Naawuni. Naawuni lihiri m mina. Naawuni o lihiri mina Samara. Samara. A ni tuma gba a ni ʒe shɛm ŋɔ ka laa ka a di yɛn zaya. Kɔi a naan ku tooi tuma gba n ti ŋuni. Oi n a lee kɔŋ tuma ni bɔ zuɣu. Bɔzuɣu ka a kɔŋ paai ma na n yiŋa n yi dan yili n doo yili mani n-nyɛ doo maa paɣa tuuli mani n-ku nyɛ doo maa paɣa so ŋun koli doo maa da ko saɣiri ka nyin ti chaŋ a lamlam n chaŋ a lamlam m-bo doo chɛchi ŋɔ zaa ka ti kana n-ti bɔri ni a ti yɛli ma a yo n ti tom zaya yɛri ni nyɛ ya tuma mi kɔi ka mani a ku tooi oi A mi ŋun nyɛ ma. Ka nyɛ mi ŋun nyɛ ma. A mi ŋun nyɛ ma. Nyɛ mi ŋun nyɛ ma. Ka a jilima pam. Ka a vaagi a jilima. A bi kama a bi tiri a maŋ jilima. Ka a vaagi a jilima. A bi tiri a maŋ. Ka a vaagi a jilima. N kuli a yiŋa. Ka a zaŋ a jilima. N kuli a yiŋa. M mi kuli yiŋa. Dama a mi kuli ti ŋmaagi m ba jinjam kpalim pa. A sha a ba mali jinjam? Ɛɛ. Ma bi mi gba ni a ba mali jinjam ka laa ti maa so. Ya ya ya. Din da sani. Din ku be shɛm laa ka ti. To laa ko n-yɛli ta biɛɣu kam. Lala ka pa bɔri. Ka a kula yiŋa ti zaŋ a daa baa ŋɔ na ti tim do. Ka a kula yiŋa ti zaŋ a daa baa ŋɔ to dɔɣi maa piɛn tim na. Ka a dɔɣi piɛn tim na. Ka a dɔɣi piɛn tim na. To yima varanda ni. Yima varanda ni. Yima yima a ŋma shiri. Yima yima varanda. Dɔɣi. N dɔba saɣi. A yi bi mi di doo maa, man daa ti o ka o nyɛ niri ŋɔ hali maa o naɣi ka o daa kpaŋ na n-ti bɔha. Man lari ka doo maa daa kpaŋ na n-ti bɔha. Bɔhim doo maa. bat kom n dili ni ʒɛla wuuni du. Chairman no bela banki ni ka n che ka o yiŋa ka o ʒiya ŋmɛri ludu. Chairman Facebook nyɛla James o yiŋ ya ka bɛ booni Hudu. Chairman ŋmatila ʒiri ka ti gbaagi o ka o yɛli ti ya di ka gudu. Chairman o chairman, chairman, chairman a story maliya, maliya. Chairman o chairman, chairman, chairman a story maliya, maliya. Chairman o chairman, ya lahabal o kai du doke da. Chairman, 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 chairman. Chairman o chairman. Chairman baɣali. Chairman pɔli. Nyɛ chairman jinjam. Chairman a libi ŋɔ niŋ binshɛɣu kam. Chairman nyɛ maa jinjam. Nyɛ chairman zipiligu. A ninkpara ŋɔ ŋmasib lan ya. Wai! Ka a saɣi. Chairman a yaa chaŋ na. Ka chɛ a guui ŋuna a ni tu. Ka a saɣi. Ami. Yɛlimaŋli ka chɛ ui. Ka a suŋ. Yɛlimaŋli n-nyɛ li ka chɛ ui a yuli duya pam. Hali yaha chairman, Alhaji yaha chairman, n chairman tali ŋɔ maa di gari o chairman tali. Di labila ka n tiŋa ka o kpee n-ku nyɛ ma chairman tali a gba a bee a bi nya ni o yili yiinim maa dali ŋɔ makaasi o bi niŋ o shuu a nya ka n lara to man daa dee man daa n haai paaki maa to ma paaki maa bi daa pahila miliyon kɔbisi yɔbu 600 million ka n daa deela so free yo chɛni ti dim o diɛma dadam gba daa chɛna dali ni o gba bɔri ni o niŋ mɛ a ka problem to n bɔri laɣari maa gba lahi ti paaki maa ni so a tu a tu a yɛ a yɛ hali yiŋɔ kpɛri kpɛri ti ŋɔ ka n ku after Dagbani place bi zaaha mani sɔŋdi ba Loya gbaɣinli loya gbaɣinli ni ʒiya ŋɔ o binshaɣu kam maa niŋ ka bukaata shɛli ku domi maa ni tiri o laɣa dira ka o dira n dihiri o paɣaba maa o zaa binshaɣu kam afa ŋɔ labi zɔrɔ labi zɔrɔ ni ʒiya ŋɔ bolo n ku bɛ yili shɛli maa mani daa sɔŋ o ka o mɛli n mi o daa ku mɛla lain ŋɔ duri ata biɛni ka n daa sɔŋ o ka o mɛli viɛnyɛla Razak zaŋ suma Razak gurugu ŋun kohari Dagbanli filinsi ŋɔ o shitɔɣu maa daa yɛn kpimi ka o daa kana ti kpɛ chairman yuli ka chairman daa sɔŋ o a loyi Haruna nim zaa ti niŋ sɔŋ mi loyi Haruna to o tuuli o tuuli o daa yɛn ti end mani n nuu daa bela di ni ma cheche ka o daa baai niŋdi tandi ka n daa booli o na ti tam amaa saha o bi lahi lihi ka ti ni nyɛ binshɛɣu tuli a nyɛ target target ni ʒi o ni shɛli ka o bɛni ka bi booni target to tini bɛ ni target tam nimaani yiya yaɣaya ni Man ni kuli lihi maa ni ka a kuli be ka che ya ŋun bi nyɛ a ni tooi be luɣ shɛli polo paɣa la target. A nyɛ nana ni chaŋ ti ti a laɣiri maa laɣa pali pali shɛŋa la to mani n zuɣu ka o daa niŋ o lo ti la zuɣu o yɛn zula Ghana nima di zuɣu chɛ o daa taɣali shɛm amaa man n baɣa kani to di ŋɔ yaa Biɛɣu kam gilimi bɔmi shee ŋɔ maa ni ka a kuli ya ka boli bɛ a nyaangi shɛm ka gbuna gbuna bala Allahu akbar a ku nyɛ Naawuni nama di tu ni a niŋ Naawuni nama n-ti o bee wa di mi baya biɛɣu n-tili kɔbisi gbuna maa di deei kɔbisi Di pɔri gba. Kɔbisi n-tili pɔri Don yɛn ti ya biha kɔbisi ni biha kɔbisi Naa to bo niya. Don ŋuna di yaa nyɛ shɛli kam. Tɔ. Chaman no de la polo tama bat kom n dili ni shɛla wuuni du. Laa bala. Ka a doya kpihira. Kamani di zuɣu ka n kana maa. N kamina ni ti nya ni tɛhili shɛm maa m-bala bee ka lala. To di zuɣu n-tahi ma na ŋɔ. Yɛlimaŋli ka man lee bɔri ka kana ni nti nya ŋun tahi ma kom kama. Di ku tooi nyɛ lala. Nyɛla ŋun paai nyin naɣ Di ku tooi nyɛ lala. Wai! Bɛ bɔhiri ma ka n gba yɛn Kirisima! Kirisima! Zora! Wai zora jiya! Zora! Wai! Kai! Yanima! Kanina! Kare! Da tare! Wai! Da saya! Kai! Yaba! Yaba! Wai! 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 Kai! Wai! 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 De. Fushe rawa. Fushe. Fushe. Na. Chairman. Chairman oh chairman. Chairman. Chairman a story Malia. Chairman na mi zaa kpalim kpa. O chairman. A ti ku kuna ka boli ma ŋma n suhu maara. Aliheri yo. Naawuni zɔm ti mini ba. Niŋ ma ami ka bahina ti bahina so. Ami. Ami. Ka chaɣiri ti chiyaama ti dee ka di ti bɛn a chiyaama ti bɛn gari a dunia. Ka n chiyaama viɛli gari. Ka a chiyaama ti bɛn gari a dunia. Ka n chiyaama ti viɛli gari n dunia. Ami. Dee bo gbana ka n gbubi. N kuli lihimi la a ni baŋ li. A bi baŋ li. Din sayin kpɛhiya buɣim ni maa bala. Buɣim ni yoo ka di loto m-bala. Ee ma di zuɣu ka n ŋmaali je ya din sayin kpɛhiya buɣim ni maa m-bala domin shi loto di bi niŋ talahi ti musulimi ni o ŋmaali. Noli ka a mali maa. N na bi chaŋ loto kiosk maa gbuni. N na kpɛm ni ni ti yɛla ka naan doli chaŋ nimaani nti deei n laɣiri. N dimi, n dila loto. So di zuɣu yili ŋɔ, n yi deei laɣiri maa, n doli. Mani ŋuna ti miɛ yili. N yi deei laɣiri maa, n doli chaŋ peeturo sali nti na da peeturo galima ata na n kana nti nyo yili ŋɔ. Kɔi, n no yili dini. Ma n ku mi ni ti haai m-beni maa, amaa shee ka n nyo li bahi. Bɛ yi ni baŋ bɛ yɛn niŋ shɛm me bɛ bini yaa, ka bɛ baŋ bɛ yɛn niŋ shɛm labi me li. A gba zuŋɔ n dee n yaa yaɣiya ni a nya m paɣa. N hal yili ŋɔ gba a ku tooi noli di ti ku be ka ya ni yaa yaɣiya ni nya a paɣa. O di ku tooi niŋ. N ku karimi ka a ʒiya maa domi n karim maa ni di loto ŋɔ maa diri shɛli ŋɔ maa n dee n kpaŋ n maŋa n nya paɣa viɛlli paɣa ʒiɛɣu ka o mohi ka dee ka bi bɛ gbaba gbaba ka a bɛ gbaba gbaba n niŋ o amiliya zaŋ o tabili n maŋa ka o niŋdi kom yaa n yoɣari n nyɛvili ka n yuugi domi nyin ŋuna sonya ka a yi pa ku lɛbi ʒiya maa wula a bɔri ni n bu kara bee ni ku nyɛla jilima ni jilima shɛm to di ko n kahimi yaa ka yɛli n paɣa maa la niŋ wa bubu ka a bɔrigi maa Abba m mini a di wahala pam. Abba naa ti kɔŋ nyɛ loto laɣiri Abba m biɛhi ka o ʒi ka karima. Abba a suhu ni ku bɔri shɛli din ka n niŋda. Nama yɛlima n jafiri yɛlima n jafiri a ku yɛli N jafiri. To n jafiri gba malila dapaɣa n jafiri gba di gba malila kurili n jafiri gba. N jafiri no kuli no kuli wai wai. A na mi nyaɣim mina n bura ka zaŋ binshɛɣu fiɛba to zuŋɔ a baŋ a ni fiɛba binshɛɣu. Abba paɣa zuɣu. Wai Naawuni. Kahima. A bi niŋ yom ni mira duu maa na ni kuwa sɔŋ duu maa ni. N na ku deei laɣiri ŋɔ kaliba ka n neen chaŋ ti kpe. N na ku deei laɣiri kaliba n na nya n tuuli takahi ka n chaŋ ti tɛɛsi bi laa paɣa ʒiɛhi maa zaa. N nya Nigeria dee Igbo paɣa gba ni nyaɣi ti paai shɛm. Piipiya ka chaŋ yuŋ ŋɔ ka n chaŋ piipiya ni n ti lahi pii n deei laɣiri maa ka n chaŋ piipiya ni gba n ti lahi pii nyɛbu gba nyaɣim ni nyɛ shɛm ka gari chaŋ Bazanwara house n ti nyɛbu zaa nyaɣim ni nyɛ shɛm. Wait, wait, wait. Eh? Bi karita ka a bi bi mani n karita maa ka a maŋmaŋ n zɔri maa mani n karita maa a gba ayo. Abamdi agbo shɛra n chɛma. Koi a di ta ka kara a nɛma zaa n kubo a nɛma zaa bala. Abamdi Kara a nɛma zaa bala a bee lan kpuɣi Abamdi agbo a nyɔ fura bɔn shee. Ŋuni Ka naɣila ʒiri. Ŋuni nyɔ fura ba. Agbo a nyɔ fura bɔn. Hoffman no kowe, Okola baji. Sasa mon de no share ka the baggage. $5 chairman 50 50. Can you imagine? Jingle bell ka pese. Namba ŋɔ ka a zaŋ na ti yihi laɣiri ŋɔ. Namba maa bi ŋme. Dina man dimi n ŋmaami ka di a tɔhi yi tɔhiri ka yi di bi shim kan kana ti ŋmaali ma bɔ yɛtɔɣa yɔli n bala. Da bi di man na paya maa yuli maa din di. Ŋɔ bi di. A bi di a bi di. Di ka a namba nim maa ni. Aba ka ka ti yɔri ti vuri lala eh? A ti ni jɛ vuri kpɛ ŋɔ. Nyɛ ma ma ni yuli maa la namba nim maa bala. Ka ka ti ku gbahi daadama yɔ ti ma mi ni laa zuɣu n ta. Ka di ŋmɛ ma deema. N fo na chaai namba maa ŋmɛ. Naawuni so shee ka di ŋme. Eh, shee ka namba maa ŋme. Eh, ya. No, ka ti niŋ gba n-che ka di ŋmɛri maa. Ka ŋuni? Ka ŋuni che ka di ŋmɛra? From ni maa ni ha ka di yɛn. From ya polo n po Naawuni zuɣu a nya yi ni tooi gam ma shee je n-nyɛ ma. Yi ku tooi gam ma ni a nya ni ku shee ya shee n-deei laɣiri o shee ka to di ŋuna di bi ŋmɛ shee n-deei 4 million shee n-deei 4 million. Ka yɛn ŋun sa ka a yɛn deei ŋun sa ka a yɛn deei. Yaa ŋmaali yaa ŋmaali. Ka a ŋmaali maa kana maa dini ŋmɛ maa dini ŋmɛ maa. Ka yi sa mi ni di bɛ ŋmɛ maa yiri bi yɛri ma ni ŋmaami yi mi ni di bɛ ŋmɛ ka chɛ ka zaŋ 4 million zaa ŋmaali ki ti chɛ yɛri ma yɛltɔɣa ŋmɛ. Tamali labi yɛn di ka yɛn di kuna tamali. Yuli namba nim maa nyɛ bin yɛli a ti din chɛ ka bi mali zari maa. Shɛm n bala n po Naawuni zuɣu shee ka n ti yɛn laɣiri shee ka n ti yɛn laɣiri n maa maŋ mi nyɛ wula n maa n ku mai n maa maŋ ki zuma n maa maŋ ki zuma bo a nya ka ti niŋ a jɛrita fun kam na kpɛ ka ti niŋ kuba zaŋ ba chaŋ ti sɔɣi wai wai n po naa nyɛma n po yi niŋ ka kiosk ŋɔ bi kpali ŋmaligi yin bɔhi shili nyɛma shili nyɛma kiosk zaŋ yi nyɛri chɛma zuɣu yi yi nyɛri maa N paɣa 4 million ka n ku gabi n baŋ ni yɛn niŋ shɛm n gabili na ti ŋmaalo ka yi mi ni namba maa di bɛ ŋmɛ ka shini ba ka n zaŋ 4 million maa zaŋ ka hali yiŋ gba maa n pun wala waa ŋɔ tatibu ka ku mi ya namba maa ŋmɛbu ka ti ka ka ʒe ni ka No, paɣa solo. No, paɣa solo ana ʒini pun ŋmaa loto bɛ a pun ŋmaara. Ana ʒini pun ŋmaa loto bɛ a pun ŋmaara. Ka bɔhɔ ka bɔhɔ ka ba bɔhɔ ka ba bɔhɔ nyɛma fa kulima nyɛma tabi bɔri Maana tin call police ka bi ka ti baaga o. Bin kpara zuŋɔ kulima tabi bɔri yɛltɔɣa. Ti ni kɔhi na kpahi paɣa fɔŋ. Chɛba kulima. A ti chɛ jɛra ana ti ni. Nyɛma yɛ saɣim ti nyɛma yɛ ka ti saɣim ti tuma. Chɛba bɔri la yɛltɔɣa maa wula ka ka ti saɣim ti. Nyɛma chɛ ka niriba ka ti ʒe. Wula jɛra. Afa kulima. Nyɛma tiŋa nyɛma tiŋa nyɛma tiŋa. Mira, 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 mira. Di miri ma. Di ba na ʒi ma. A miri ma na ni kuwa. A miri ma na ni wuba. Ti ma soli ka n gari. Ti ma soli ka n gari ka ni wuba. Nasifa. Bueno. Nasifa. Hey, Nasifa. Chairman, oh, chairman, chairman. Chairman, chairman a story Malia. Chairman oh chairman, chairman a story Malia. Chairman oh chairman, yala habala go kai duntoke da. Hey. Kumbongo shamala ngo traslankane mangu kata ibuzana afanyi ngutuzane chama ngwala jida halaka tutusola kwane chama chena bonong ayandolo ankwane. Agos. Eh, Agos. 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 Eh, Agos. Agos. Answer. Nga ba nya biribi so ni gu na chimi so ni gu ngarta. Ko gu mo garta ba nyo. Oh. Sona yana bushe ne. Na zo. Eh nga ba. Hey, Agos. Hey. Zana zana zana. Zana. Ka ŋuni paagi n zaba? Nga ba agoshi n paali. Agoshi n paali, agoshi n paali. Agoshi yɛla bi agoshi kpɛŋɔ. Ka n bɔri agoshi, agoshi. Ma bɔri o. Ma bu kpa ŋɔ. Ma bu agoshi zaa muɣimi. Zaba pan n nyɛli ka kuli. Ni tarisi baha. La ilaha. To ma bɔri o shee ka puhi ka garita ka mi la limam ʒiya. Yimna ka ti bo o shee. Yɛbirigu. Yimna ti chaŋ. Mo ni bo halli ko bi mi ni bo la. Na chɛ ka ti zaba pan o na. Ka bo ti labi nyama. A gbari na chɛ 2.5 kan da zaba ŋɔ. Haiwa. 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 Anyo. An zɔri waayo maa ti bi gbaaga. Ai mi. Cholo. Na zuɣu. Chaŋ kana. A baŋ ni doo nya. Ku niŋ min daan yi. Ka nyaɣasa so. Afa. Ka ku nyaɣasa so. Afa. Zaba maa yibiri ka nya. Eh? Shena. Na farmi. Shena. Na farmi. Ya ka nye zaba maa. Ana Ya ka nye zaba maa. Ana ga. Wula ka n daa yɛla. A yɛn bɛ biɛhi shɛli ŋɔ maa a bi chɛli a bi chɛli di bɛ n sɔŋa wula ka a kana ti yɛli ma ni a ba n kani ka o ŋma shiri n pa o ba ni bi yɛn wuhila bini ka o ka laɣari hali din yɛn tabili o ka ka n kpaagi n sala laɣari n zaŋ ti a fa ŋɔ. Ka yɛma ni loya Haruna, Ebie Fuseni, banima bɛ zaa yɛn kamina kuyili maa ni bɛ ku kana naan labisili ti ma. Ni daa niŋ nimmohi zuɣu o daa ʒimi ni Kwame Nkrumah gba kana ka n daa na break o ya Kwame Nkrumah ŋun daa o daa faai siɣi. Ninsal bɔ yɛn nya ka daa n sala laɣiri maa bɔri ni a bahi li yoli. Ye n zaba maa ye kuyi ye ye fo na je zo na zaŋ mali ma sara ni ko n che zaba maa tama n che zaba ni ta chairman chairman a she ʒiri wula Sema mama. Ku ye zaba maa ye ma ka ka ti niŋ niŋ gbuni bɔya buri niŋ a niŋ gbuna ni. Yile n buma ŋuna yin kuma. Ti chaɣ ti kuba ni ti kuwa. Ni ku buma ŋuna ŋoya. Chaɣ ye ma. Ye ma. Barma barma ye ma ye ma. Ku buma ŋuna ŋoya. Maʒɛri m-bala. Paɣaba ka n gooi ba din be shɛli. Shɛli so ku yɛn kamina nti di li ka bi niŋ ka bi yɛli ma shɛli. Yan yi maka kana. An yi maka kana. Sola la no ka sanan yɛlima n'a yi ka kana ka ti kunda yi. Cɛw. Miri ka yuo. Ko yuo. Sherifa! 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 Wula! Makatura. Eh? Makatura. Sherifa! Hey, Sherifa! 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 Mani. Sherifa! Mani. Eh? Hey, Sherifa! Maka. Eh? Mani. Ini, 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 ini. Wow! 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 DJ Carlos Fire Legendary Zubili Otuma Zubili. Oh no. Ba dede tuma subili. Subili. Yuru tuma subili. Ba dede wun tuma subili. She dey give me headache. Subili. O tuma subili. Ba dede tuma subili. Oh no. Subili. Yuru tuma subili. Ba dede wun tuma subili. She give me headache. She give me heartbreak. She dey give me headache. She give me heartbreak. Albarka masokan bolla albarka kaban zangi wala malaika nyawuni kama yendoli talijanda oh albarka masokan bolla albarka kaban zangi wala malaika nyawuni kama yendoli talijanda domi mprula yulim namda mpawo umalsmika gunda kaman sati yesu kutolanda ashila mankula dindana Zubili, otuma zubili, badede tuma zubili, zubili,